Салам алейкум, Хорезм инфо, мухлисары. Бүгүн 27 июнь, Беруни, Каракалпакстан Республикадамыз. Шамал ба, сөмке вактында памек болушу мүмкүн. Долларны курсуна келсек, орталыклар 860-тан өтүбөн турту. Рубль 130-135 атрафында. Ошондой курс валюталар орталыклар. Асасардан бир илтимос, ажайып просмотр болсун. Ва лайкланы аямин басып-басып ташаңлар ортаклар. Сиздерден шу бир илтимос. Аса видеоролуктен башлаймыз. Вперед дейди ку орусада. Каптива. Жемчуг мы, я молочный цвет. Жемчуг. Биринчи үпсиялардан эле. Елинча му сеге? 1010. 2010. Пробег? 85. Метангаз? Пропан евро. Пропан евро. Классы нелерінде бар? Ичерінде жоқ классы. Заводской өзінікі? Заводской. Десен чарик мұнысы? 18. 18 неке. Тазасы дейді. Еди мне салок, я сидим килограмм бараки. Юз миллион дейді, бітәрі ортайтылар. Шон айтып ол бәріңілер. Юз болса, телефон құшаңызға мүмкін. Аламан әсенізі. Салонның ічі. Юз еді бәріңіз олзу. Линолеум ба, заводқа чехулары білен. Меди система, автомат коробки, барын стойкеле и люком. Чентил. Чирбе. 85 кг. Трафилер бар ма? Йок, еш жерде. Договор бартер вариант ла ба ма? Йок. Нақпу ма? Нақпа ма. Телефон ратон бар. 93-лик, 750-55-40. 100 бітәрі ортақ бар. Шуа қара бұра арасы. Тико, Пак Рейнджер. 97 жыл. Без газа? Бензин. Бензин. Чені күрем бұл? Ремонт болмын мотор? Красивен чықын бұл? Красивен мәйде жүді енді ба. Так, Юргены. 207-840 спидометр кезеттіп тұртықлары. Көріп тұрғаныңыздың салон ечі. Линолем коврик. Чихолла бар. Майдахон білмедік, ішім. Берке іштер. Нарк қанша енді? 22 айтамыз, келешеміз. Бітәрі? Конкретно. Келешеміз телефон. 18. Шында рақылып барады ол. Барады шоу. Дегор бартыр бар, ә? Нарк. Телефон рақылым айтпайын ба? 91-ден 370, 88, 80. 88? 80. 80. Спарк, салат, свет. Позиция 2 ме? Кеніш позиция. Елінші? 14. Бірі километр? 73. Матиз арзан бақыр атырсам. Келі атыр ода, не? Тұрас кенші мұнда? Үкі дедім. Мен айтқан бақыр атырсам. Абсолют, ұрадың. Оныңам 70 ағыны бар да. Бұл бал олын тұр. Чәрек мұнда? 15. 15 лек. Саббуфер мұн бұл? Чүмәді? Бұл білен сатылады? Сатылмейді, машина қошып бермейді. Қошып бермейді, әді. Нарқы неше сон? 48. 48? Келешеміз. 44? Да. Қанша? Телефон өзің келешеміз.
Бетерден айтсаңызда келіш бұрадылады? 47 бетерден. 47? 1 миллион қайталыш мұ? Мен өлем ек, көрек ба, заусқа чехолар ба? Метегар болды. Пультан ба мұ? Договор бартер вариантла ба мұ? Құш пересі. Бұл без газ ба? Бензин. Бензин. Газ қойылма. Ұма. Бензиндер ған машина. 45 бетан ба? Нарқтар жазы. Оформление, көшкер пулы, тәші пулы қатмейсің? Үнді шықыр кетті болса бітәді машин. Телефон әкәм? 91-дан 370, 88, 80. Несі 2, Украина. Донса генайымсы, Поллюкс, без конце. Простой гидро. Простой гидро. Метан газда бар екен. Елі кемей? 12. 12. Қачан үйрен бұл? 370. Моторын чек ашылған бәкленген? Ашылған бір. Ремонт болған айын? Краскен чек мұнда? Әлінде краске болады. Әлінде краске болады дейді. Әлдіне екі ба бәрсеңізі отырышқан. Яқшы білім отырышқан. Açılıyor mu ya? Böyle bağırdı atıyordun mu? Ne? Sandalı da tutuyordun mu? İyi yaptıklar. Metan gaz. İçerik mi de? 80'lik mi? Ya bağır veremem az fazla değil. Bu kanca usta? 45 milyon son. Haydi alışın. Обычный простой, линолеум корик, чехол обороте, майдафон. Кирпич мне. Все телефон рекам за отверс мы кискадам телефон рекам. 93 202 21 цитти. 202? 21 цитти. 21 цитти. Элди? 93. 93. Неси 2, мокрый асфальт. Нет. Моторный авазы. Донс Люкс Сансонер. Кемион Бенч. Метан газлар бля. Канч юриан бусы? 49 мин. 49 мин. Зену хакик юрианы ма? Хакик юрианы? Хакик юрианы. Краскен чек мында? Краски урнмаган ежерін. Элдіне ташкын қаттап, рек точк шүкінгі палеров кетілген ады. Тұмшығыны әрі берді. Онда урлыған ере ек. Метан? Çelik mi de? Bilmece. 90 mı? Hoppa, iyi arkası. Bunu 45 dediniz mi usta ki? Kaça dediniz? 60'dan ötse bir hemen. 60'dan ötse bir de gire. 45 arka edin. 45 arası. Knopke linoleum korik çikolla var egen ortaklar. Rulam koyulgan, maytafolla pioner işe tuttuk diye. Барының стойкені ба. Дагор бар түр вариантылы ба мұ? Бар, келешеміз. Келеше адам. Бір қолсыз, а? А? Икінші ме егесі, я бір ме? Не, екінші егесі. Икінші егесі. Немінен, аты не, үшілдік. Үшілдік. Генералінде беріңіз. Ауа. Телефон рақамыз айт бәрін, қызық қанам телефон ады. 99-дан 350-0325. 350-0325. Сауыла болса ұрарасын еңіптәкілер. 60-тан үйкар болса бәріміз дейді. Несе 2. Малошин цвет ортақлар. Донс Люкс кондиционер. Пропан газ. 2015. Қанчы үрген бұ? 70 мін. 70 мін. Краске ұрған сәпілің елдері бар мұ? Родной. Родной? Абсолют? Балуларыңы. Задын багажыны көрсек бола мұ?
Так, пропан чизом кол был база стада. Пропан арзан 3400. 3400? Дükkanını gördük. Narx qanchadimi? 62. 62. Bitari? Bitari mi? Bitar. 58. Ya 60. 60. Ну, келин, ну, лем юк, корик ба, заводка чехоллары, блин, ортаклар. Мелисистема, узеники, стандарт. Договор бартер вариант? Автокредит бар. Автокредит бар му? Телефон рақам? 90. Так, 90-лык? 651. 651? 0201. 0201? Пожарный билан 01. Милиция? Так, кума? Ак рейнли. Бы капотына краски улыбам ли? Буфер. Буфер. А, буфер узерген. Елінші жамыны? Кемей? 8. Кемей 8. Капот, нәзін көшек болам, моторчик. Кемей 8, юрен километр? 170. 170. Мотор ремонт қылынген ма? Яқ. Қылынма. Пропан газ, а? Газ. Төтінші пропан. Пропан, а? Ешіне кәді? Краски кәрді бол ені? Краски ек, башқа ешімді ек. Балолары, ортақлары. Нарх қанша мұны? 60 миллион. Я жена қағы салон ішші медицинсізден ішші топтың көп тұрыңызды. Бітәрі ішші қанша енді? Бітәрі, бітәрі. Бітәрі кезешеміз ол? Я жена салон. Линолемек курит по чехологизли. Алтмышта дейзам? Элли бітәме конкретный? Нах план кеса? Нах баса бітәді. Бітәді. Телефон рақам? 93-тен 204-28-32. 204? 28-32. 32. 104-28-32. Әлді? 93-тен. 93. Дамас, молочный цвет. Тюнингованный, это по-берсенез. Елінші жамыны? 2012. Юрен километр? 65 мин. Салон ічі, линолен көрі, чухолы бар еген. 65409 мили система барлы стойкелі салоны кысмы метан газы бля салоны краски не шықында? Жоқ краски краски ел метан газы арқа тарапыны көрсеңізді бай бол нәлі спойлерлер кыстырған а? Диодлар яна му? Хәммәсе. Хәммәсе яна да. Аварын не тұрмыз. Хәммәсе. Расходы ек? Ек. Краски не мұнда? Краски ек ба ма? Ек. Бұрын ма не? Ешен. Краски ба сколер да ба. Аха. Нархын чик мұны енді? Нархы әлі мұны. Бітәрі? 49. 49? 45 бітә ме? 45. 43 жарма сұрады бәрмәді езін. Ортақтар, итібай бәрсеңізді не? Ama onun daması birinci fede görüşüm. Tak, telefon rakamı yani ortaklar. 97'lik 508-32-36. Şu nömer bakar. Ha benim o telefon arası. Dagor Bartel variant var mı? Yok yok. Nark bu. Jügli 07. İnjektör motor mu? Yılınca? 2009 yılı. 2009 инжектор мотор 07. Метан газлары блин, Казахстан аккумуляторлар 60-лык.
Meydan yüzdük mi? Bez zapas ki ha? Burası ne çıkmadı? Bir iki yerinde var. Neydi içiydi? Neçe kilometre dünyanın bu? Kilometre, paramın mizamı. Remote puan mı o maşin? Ha? Remote puan mı? Ava. Dünürlüğün kurur içi kolu var iken ortakla. Maydafon, prolucu. Narık kança? 28. Biteri? Sen kaç biremiz gelir? 25'ten. 22'ye biter mi konkretine? Çeyinde. Üzeriniz. 25 bu sabit. 25 biteri. Dekor barter var ya? Yok. Telefon rakamı zaten vereyim. 90'dan çeyde alın. 714-75-90. 714? 75-90. 75-90. Nur 7. Neşe sütlü? Kara mı? Kara diyorum. Çoğunluğu baklayacak mı? O, çoğunluğu baklayacak. Var mı injektör motor ha? İnjektör motor. Metan gazları bile. Yılın çamı lan? Yılı yılı. Yılı. Olsa gel. Yılı. 2011. Yürüyen içi? 70 mi 80? Yok, may yemedi. Kırası ne çıkmadı? Kırası ki arka bir kere yemeğe var. Vezime zirme sime gönderdim ben o. Yok yok. Nar kança bunu? Bakası. Senin bakası 30. 30? Evet. Nasıl bir şeyler korkan mı var? Karakalpak'ın gülün şakı da. 30. Siz milyon. Telefon rakamı da kaçırdık? Kızık kalan kalan. Ya telefon da. Şundan yana mutlak. 714-75-90. 715? 714-75-90. Elde? 90'dan. 07. 07 bakır ha. Metallik. Alüminyum svetten ye. İnjektör motor. Biz gaz mı? Gaz yok, benzin diyor. Benzin. Yeni çıkan mı? 11. Kimi 11? Yürüyen kilometre? 86 bin. 86 bin. Klasi vurgan sapılın yerler var mı? Radman. Sarı. Arkasını gözek bulan mı? O. Arkası kral yazı. Tız. Kamera. Narkın çazın? Satmada alayım ama. 30 milyon. Kança bir tadı yine? Kilişemiz. Sefit olsun, lüboy. 25'e kilişemiz. Ne bakalım oyu mu? Linolim Koriçi kola barakayın ortakları. Maytofonum işe tuttu. Dekor barter variant var mı? Dekor barter variant var mı? Yok, tolka nakına. Telefon rakamınızı ait verin. 91'den 302-54-50. 302? 302-54-50. 54-50. Nasıl Allah bu soru arası ortak var ya. Bu topar maşallah da kitleski. Allah bu. Prezidentler bile. 2014. Çe kilometre yürüyen bu? 7200. 7200 mi? Durgan başı mı? Durgan ağam.
Мотор ремонт был вам? Иттым никизе, мотор ремонт был. Еще нам айтып болмайды, да, сорадык, да? Эмбе родной. Родной. Братан, газ қойылмады. Без газ, да? Без газ. Нарх қанша? 75. Бітәрі? Бітәрі. 74. 70. 72-ке сорады бермеді. 74-де бересіз? Договор бар тұр вариант? Договор жоқ. Нарх қой. Сіз рақамыңызды айтып беріңіз. 97-ден 333-8400. 333-8400. 8400? Да. Ну, соло бұл сұрарасы. Дұрған машина екен, 7200 деймін. Ярдыр екен. Музейді сақылап қойған дүйе. Линолеум ба. Қорегі, чехола езіре. Медиасистема. Жақсы дұрттар бұл майын? Ол күт той бойларды. Той бойларды шығады, мана бана. Онда барған. Мен мана барғанда. Меген аны кенде емес. Мен мана барғанда. Арқаға сиденке қойып. Иә. Той да қарайды. Ау, ну, апарам, отам, ана шындайға ішлеп жүрген машина болғаны.